Governu Japaun sei oferese ró haat ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, asina akordu ho Governu Japaun liuhusi JICA atu oferese ró haat ba Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé kompleta ho ekipamentu. Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, akordu ne'ebé PNTL ho JICA asina ne'e sei lori prosesu, tanba Governu Japaun sei loke tenderizasaun ba kompañia sira ne'ebé prodús ró, no mós sei hadi'a uluk kondisaun portu marítima nian, hodi fasilita ró sira-ne'e atu atraka. Sira halo peskiza ba iha fatin sira-ne'e hotu, sira identifika katak iha parte kuartél unidade nian rasik, ho mós iha Beako ne'ebá, fatin, kondisaun ne'ebé mak iha tiha ona ne'e, sira bele hadi'a tan ninia, mellora tan ninia fatin ne'e, para atu nune'e bele ró ne'e bele mai i atraka ba. Tanba sira la'ós atu fó de'it ró, maibé sira mós sei prepara ninia be kondisaun kompletu. Kondisaun kompletu ne'e katak haruka ita-nia mós ba iha treinamentu, ró ne'e mai ho ninia ekipamentu sira kompletu, ho mós tenke fatin be parajen mós tenke iha. Fatin parajen tenke iha, depois mós tenke iha bee para atu nune'e kuandu ró, kuandu halo servisu hotu, mai ró sira-ne'e tenke fase, ne'e tuir standar sira-nian. Ne'ebé molok atu apoiu ida-ne'e, tenke iha uluk akordu ida. Tanba ne'e mak ohin asina akordu, liuhusi akordu ne'e asina, ba sira bele hahú ona sira-nia prosesu, bele loke ona tender ruma ka ou hanusá para atu nune'e hodi bele hetan ró ne'e ba iha polísia. Mas ne'e presiza prosesu ne'e tomak, tuir diskusaun ne'ebé uluk ami halo ne'e, la'ós dehan ohin asina, aban ka tinan oin mai ona, lae. Ne'e presiza tinan, prosesu tinan rua. Másimu tinan rua para atu nune'e bele lori ró ne'e mai to'o iha ne'e. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hateten, Governu Japaun oferese ró haat ne'e kompleta ho nia pakote, hodi mellora seguransa marítima nia servisu, atu proteje rekursu tasi nian. Hasoru katak depois de koordenasaun estensiva, Japaun sei fó apoiu vitál ba Timor-Leste nia seguransa marítima. Pakote ida-ne'e inklui la'ós de'it ró haat ho dezempeñu aas, maibé mós ferramenta manutensaun esensiál sira no kolokasaun peritu japonés sira. Abordajen abranjente ida-ne'e ho objetivu atu hadi'a ho efetivu kapasidade sira husi unidade polísia marítima. Ró haat ne'e sei koloka ba Beako Atabae, munisípiu Bobonaro, no komponente Unidade Polísia Marítima munisípiu Dili, nune'e bele utiliza hodi kontrola tasi atu kombate peska ilegál no tranzasaun ilegál sira. João Carlos, GMN.